yr ymennydd allu rhyfeddol i ddysgu iaith. Wyddost di fod hyperpolyglot mwyaf y byd, sef unigolyn sy'n medru siarad nifer fawr o ieithoedd, yn gallu siarad 59 o ieithoedd? Ac nid fo ydy'r unig un. Dros y byd i gyd, mae miliynau o siaradwyr amlieithog, sef unigolion sy'n gallu siarad mwy nag un iaith. Yn wir, mae 'na fwy o siaradwyr amlieithog na sydd 'na o siaradwyr uniaith, sef unigolion sydd ond yn medru siarad un iaith. Mae siaradwyr amlieithog yn cyfathrebu'n aml gydag unigolion o wahanol ddiwylliannau a chymdeithasau yn eu hieithoedd gwahanol. Wyddost di fod yna 7,117 o ieithoedd yn y byd ar hyn o bryd? Pob un mor werthfawr â'i gilydd. O'r ieithoedd hynny, Saesneg ydy'r iaith fyd-eang, ond mae Saesneg yn cael ei siarad gan fwyaf gan siaradwyr anfrodorol. Tsieinïeg Mandarin a Sbaeneg sydd â'r niferoedd mwyaf o siaradwyr brodorol. Ond wyddost di hefyd, o'r 7,117 o ieithoedd sy'n cael eu siarad heddiw, bod 2,936 o dan bygythiad? A bod gan 1,514 lai na 1,000 o siaradwyr brodorol? 467 lai na 100? A 151 lai na deg? Mae gan y Gymraeg, ar y llaw arall, dros hanner miliwn o siaradwyr, llawer iawn mwy nag unrhyw un o'r ieithoedd Celtaidd eraill. Mae rhan o lwyddiant y Gymraeg o ganlyniad i'n rhaglen drochi cyfrwng Cymraeg sy'n cael ei chydnabod fel arfer dda yn rhyngwladol, a'r pwyslais cynyddol sydd ar y Gymraeg ar draws y cwricwlwm. Drwy ddod i Fangor, cewch y cyfle i fod yn rhan o'r llwyddiant hwnnw ac i feithrin y sgiliau pwysig hynny o fod yn ddwyieithog ymysg plant. Nhw yw dyfodol yr iaith. Dewch i gyfrannu at ei ffyniant.